Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче вара урпа пуҫтарнӑ вӑхӑтра Дон 1500 комбайн ҫунса кайнӑ. Вӑл «Строитель плюс» пӗрлешӗвӗн харпӑрлӑхӗнче пулни паллӑ. Пушар сӑлтавӗ – техника моторӗ хӗрни. Комбайнер пӗччен ӗҫленӗ, унӑн пулӑшуҫи пулнӑ пулсан, тен, тӑкакӗ сахалрах пулӗччӗ, теҫҫӗ специалистсем. Ҫакӑн пек инкекрен сыхланас тесен комбайн юсавлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, ӑна уя тухас умӗн кашнинче тӗрӗслемелле, асӑрхаттараҫҫӗ Чӑваш патшалӑх техника надзорӗнче ӗҫлекенсем. Паянхи кун пирӗн Шӑмӑршӑ районӗнче комбайн ҫунса хыпса кайрӗ. Дон 1500 2006 ҫулхи. Вӑл кивӗрех комбайн, конечно, хотя унта огнетушительсем те, шывӗ те пулнӑ, техосмотрне те тухнӑ вӑл. Пуҫланӑ вӑхӑтра исправнах пулнӑ, но вот темле двигатель ҫумӗнче хӗрсе пырса, двигатель ҫумӗнчен ӗнтӗ ҫак ҫулӑм тухса кайнине комбайнер вӑхӑтра курса сӳнтерме ӗлкӗреймен. Ӗҫ вӑхӑтӗнче вӗсем пӗрле ӗҫлесен лайӑхрах, пӗр ҫӗре ик-виҫ комбайн пӗрле ярсан тата турттаракан ҫынсен помощниксен пӗрле пулсан пӗччен ӗҫлекен комбайн уйра пулни вӑл уже опаснӑрах тесе калама пулать.